Me avisa si es mucho, ¿ok? Y va a sentir mi presión aquí. Cierre. Cierre, cierre. Ahí. Cierre. Ok, lo voy a empujar un poquito más. Ok, abre. Cierre. Ahí. Muy bien. Afuera. Cierre. Una vez más. Sube para arriba. Respira para adentro. 1, 2, 4, 5, 6. Respira para afuera. Relaje. Muy bien.